Анаса дуьйцу, رضي الله عنه, Делан Элчанах лаьцна: كان صلى الله عليه وسلم إذا أكل طعاما لعق أصابعه الثلاث. Анаса боху, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, яа йиъначул тӀаьхьа цо ша йиъна долуш долу куьг, и кхо пӀелг, пӀелгашца, аьтту куьйгаца яа юуш хилла Делан Элчано, юха кхо пӀелг лелош хилла цо, нана пӀелг, хьажо пӀелг, юккъера пӀелг. Оцу кхоанна пӀелгаца хӀума юуш хилла цо, йиъна ваьллачул тӀаьхьа и кхо пӀелг Делан Элчано бага а буьллий, цӀанбора боху, цу тӀехь йисина йолу яа хӀума бага буьллий, и пӀелгаш иштта цӀандора боху цо. И дар бахьана хӀун ду, Делан Элчано кхечу хьадисехь билгалдина иза, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх Делан Элчано: إنكم لا تدرون في أيها البركة, шуна боккъал хаа ма ца хаьа, и беркат АллахӀа оцу яамга диллина долуш долу, яамгахь долуш долу беркат мичахь ду. Цундела хила тарло-кх иза хьан пӀелгаш тӀехь диссина, иштта вайн суннат ду-кх и куьг цӀандалле хьалха дилли Ӏайха, яам ахь куьйгаца йиънехь, и пӀелгаш бага дехкина, цу тӀехь йолу яам хьан цӀанъяр, дӀаяар.